böse Ende wird kommen und es gibt nichts, was du dagegen tun kannst. Erzähl mir mal was Neues. Ihr Schattentanten versucht also der Welt ein böses Ende zu bescheren. Wann werdet ihr bekloppten Hühner endlich kapieren, dass wir das niemals zulassen werden? Niemals! Aanvaard het nu maar gewoon. Er komt een ongelukkig einde en daar kun jij niets aan doen. Heb ik al vaak gehoord. Jullie willen al zo lang een ongelukkig einde voor deze wereld creëren. Wanneer gaan jullie eindelijk eens beseffen dat we dat nooit zullen toelaten? Nooit! אולי תקבלי את זה כבר! הולך להיות סוף רע, ואת לא יכולה לעצור את זה! כבר שמעתי את זה פעם! חבורת הצללים שלכם מנסה להביא סוף רע לעולם הזה! מתי תבינו כבר סוף סוף שזה לעולם לא יקרה! לעולם! Pogódź się z tym nareszcie. Nieszczęśliwe zakończenie nadejdzie i nic na to nie poradzi. Już to słyszałam. Twoi mroczni kumple próbowali narzucić je całemu światu. Kiedy wy w końcu zrozumiecie, że to się nigdy nam nie przydarzy? Nigdy! Hyväksy nyt, Jose. Onneton loppu tulee, etkä voi sille mitään. Sehän nähdään. Te